Шупашкарта хӑмла тирпейлекен ҫӗршыври пӗрремӗш комбайн туса кӑларнӑ. Ку таранччен Германирен е Чехирен илсе килнӗ техникӑпа ҫеҫ усӑ курнӑ. Тӗп хулари заводра ҫӗнӗ хатӗр мӗнле ӗҫленине сумлӑ хӑнасем тӗрӗслесе хак пачӗҫ. Ял хуҫалӑх министерствинче ҫапла майпа Чӑваш Енре хӑмла ӳстерекенсем йышланасса шанаҫҫӗ. Раҫҫейре хӑмла тирпейлекен комбайн 90-мӗш ҫулсен варринче калӑпласа пӑхнӑ. Анчах Чулхулари заводра туса кӑларнӑ ултӑ комбайн кирлӗ пек ӗҫлемен. Ҫавӑнпа техникӑна тӗп тума тивнӗ. Йӑнӑшсене шута илсе Шупашкарти Техмашхолдинг предприяти хальхи йышши машин пуҫтарнӑ. Ҫӗнӗ хатӗр техӗмлӗ сӑра валли чӗртавар хатӗрлеме самай пулӑшать. Эпир хамӑр хӑмлана туса илме пӗлнӗ, эпир сутма пӗлмен. Европӑра ытларах альфа-кислота нумайрах хӑмла ыйта пуҫланӑ. И пирӗн хӑмла начар тесе илме пӑрахнӑ те пӗрне. Паянхи кун, наоборот, пирӗн хӑмла вӑл аромат енӗпе ароматныйрах хӑмла тепӗр ӗнтӗ, техӗмлӗрех хӑмла тепӗр. И альфа-кислоты кунта пирӗн виҫҫӗ ҫурӑран саккӑр таран. И ҫакӑн пек хӑмла паянхи кун сӑра завочӗсем ытларах шыраҫ тепӗр ӗнтӗ, ҫакӑн пек хӑмла. Тура пек якатса антарнӑран хӑмла аври ҫинче курланкӑсем юлмаҫҫӗ, ҫӳп-ҫап та сахалтарах. Машин мӗнле ӗҫленине пахалакансем вӑл симӗс ылтӑна тирпейлӗ тасатнине палӑртрӗҫ. Чешский комбайн, конечно, ҫакса тасатать, ҫакса тасатать. Унӑн площади вырӑнӗ, вырнаҫнӑ вырӑнӗ питӗ пысӑк. Ҫав пӗр чешский комбайн вырнаҫнӑ вырӑна пирӗн ик комбайн кӗрсе ларать, ҫакӑн пеккисем. И вӗсем ҫӳлтен параҫҫӗ. Ҫӳлтен ултӑ метр патне ҫеҫ ҫӳле хӑпартаҫҫӗ. Пирӗн кунта аялтан пырать веҫ, выртнӑ хӑпарать, хӑпарать те комбайнне кӗрсе каять и ҫине лайӑх тухать. Чӑваш Енре хӑмла вырӑнӗ 502 гектар йышӑнать. Вӗсене юсаса тирпейлесен 700 тонна ытла тухӑҫ илме пулать. Ытти культурӑпа танлаштарсан хӑмла ҫитӗнтерни уйрӑмах тупӑшлӑ пулнине палӑртрӗ Сергей Артамонов. Хӑмлаҫӑсен мӗнпур тӑкакӗн 80 процентне патшалӑх саплаштарни пӗлтерӗшлӗ. Хӑмла юписене лартса хӑмла пахчи тунӑшӑн паянхи кун ҫак пӗтӗм укҫа тӑкакӗнчен 40 процентне патшалӑх тавӑрса парать. Унсӑр пуҫне ҫак хӑмла саженецсем те пӗрӗнте, хӑмла калчисем лартса хӑмлана пӑхса тӑнӑшӑн ҫавӑн пӗтӗм тӑкаклӑхӗн 80 процентне тата патшалӑх тавӑрса парать. Унсӑр пуҫне пирӗн ҫӗршывра туса илнӗ техника на илес пулсан, туянас пулсан укҫалла 40 процентне ҫав техника ҫине паянхи кун каялла тавӑрма май пур. И унсӑр пуҫне ҫак хӑмлана сутнӑ хыҫҫӑн, кашни килоне сутнӑ хыҫҫӑн чӑваш бюджетӗнчен кашни килограмм ҫине тата укҫа паратпӑр эпир. Хӑш ҫул 30 тенкӗ, хӑш ҫул 45 тенкӗ, 60 тенкӗ ҫитме пултарать. Хӑмла тирпейлекен чӑн малтанхи комбайн ҫитес уйӑхра пӗтӗмпех хатӗр пулмалла. Ӑна Вӑрмар районӗнчи пӗр пысӑк предприяти валли тӑваҫҫӗ. Чикӗ леш енче туса кӑларнӑ техникӑпа танлаштарсан хатӗре ҫӑмӑллӑнах сӳтсе тепӗр хут пуҫтарма ансат пулни паха. Тасатакан комбайнсӑр пуҫне 2019-мӗш ҫулта республикӑра хӑмла типӗтекен хальхи йышши хатӗр те пулӗ. Ӑна вара Мускав облаҫӗнчи ҫар заводӗнче ӑсталама калаҫса татӑлнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Мария Никифорова, Игорь Ульянов.